Timmisartorsuarmut ilaallutit Nuummut 2023-mi tikittalernissat qilanaarisimagukku utaqqeqqittariaqarputit. Imarpimmi qulaallugu mittarfissaq ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiulluni 2024-mi aatsaat naammassissasoq naatsorsuutigineqalerpoq. Ja, assorujussuaq ajuusaarutigivarput massakkut taamatut nalunaartariaqarluta. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Sapaatip akunnerata naanerani biilinik innaallagiatortunik unammisoqarneraniit ilaatigut takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Nuummi mittarfissuassap suliarineqarnerata naammassineqarnissaanut pilersaarut ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiulluni 2024-mi naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Covid-19-imik ajornartorsiortoqarnera pissutaanerpaasoq kiisalu mittarfiup atortuinut sananeqarneranullu pisortaniit piumasaqaatit nutaat arlaqartut pissutaaqataasut Kalaallit Airportimiit nassuiaatigineqarpoq. Nuummi mittarfissap suliarineqarnera aallarteruttorpoq. Imarpissuaq ikaarlugu timmisartut maanga mittalernissaat 2023-mi pisussaagaluarpoq. Kinguaattoortoqarneralik pissutigalugu timmisartorsuit maanga 2024-mi aatsaat mittalernissaat naatsorsuutigineqalerpoq. Ja, assorujussuaq ajuusaarutigivarput massakkut taamatut nalunaartariaqarluta. Kisianni aasaq manna assigiinngitsut pisimasut qiviarlugit allatut ajornaqaat, taamatut ullumi nalunaartariaqarpugut. Suu. Upernaaq maajip juunillu qaammataani Nuummi mittarfimmik sanaartortut Munk Gruppenimeersut akornanni coronavirusimik tunillatsittoqarsimanera sanaartornerup unikaallatsinneqarneranik kinguneqarpoq. Sulisullu immikkut ilisimasallit qaammatini arlaqartuni Nuummukarsinnaasimannginnerat mittarfissap sanaartorneqarnerata ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiunerani pissutaanerpaasoq Kalaallit Airportimiit nassuiaatigineqarpoq. Asfaltilerineq tamakkua upernaakkut ukiakkullu suliarisinnaannginnatsigu, taava massakkut aasaq manna arriippallaalaartumik Munkit sulisimapput covid-19 pissutigalugu, inuttai ikippallaalaarlutik taava kinguaataanneq aamma tamarmik ilanngullugit pisuullutik, tassa ukioq ataaseq kinguartoorpugut massakkut. Nuummilu mittarfissap sananeqarnerata ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiuneranut covid-19 kisimi pissutaanngilaq. Mittarfiup atortuinut sananeqarneranullu pisortaniit piumasaqaatit arlaqartut aamma pissutaaqataasut Kalaallit Airportimiit nassuiaatigineqarpoq. Taavalu aamma mittarfiit qullissai isuani takissusaa aamma taanna ilaneqarnikuuvoq, qanittumi aamma taanna pisuulluni kinguaattuulaarsimavugut, ilannguttariaqarlugu taanna allanngortiterineq. Nuummi mittarfissap 2023-mi naammassineqartussaagaluarnera Nuummi suliffeqarfiit piareersaateqarfigereersimagaluarmassuk kinguaattoortoqaqqissanngitsoq Kalaallit Airportimeersut neriuutigaat. Tassa soorunami neriuutigivarput kinguaattoqqissanngitsugut. Munkilu una pilersaarut nutaaq sananikuuvarput, upperivarput, tatigivarpullu massakkut taamatut angumerineqarsinnaasoq 24-mi. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornerit naatsorsuutigisamiit 900 millioner koruuninik akisunerulernerat mittarfissap sananeqarnerata kinguaattoorneratigut amerlanerulernissaa naatsorsuutigineqanngitsoq Kalaallit Airportimi suliniutinut pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Allarluinnarmut saassaagut. Tissiartaat angummik Hollandimeersumit inuttalik Kalaallit Nunaanni politiit ujaaraat. Angummi Tissiartaammiittoq Islandimiit nunatsinnut aallarluni aggustip arfineq-pingajuanili aallarmat ilaqutaasut tusarfigeqqissimanngilaat. Taanna 180 sømilinik ingerlaarniarluni apuuffissaminullu aggustip 22-ani apuutissalluni nalunaarsimavoq. Maannamulli suli tusarfigineqarani. Tissiartaat una Lowellimik ateqarpoq, 180 sømilinillu ingerlaassalluni nalunaarsimammat kujataanukarsimanissaa ilimatsaanneqarpoq. Sulili tusarfigineqarsimanngimmat politiit ujaasinermik ualisoq nalunaaruteqarput. Issittumilu sakkutooqarfik ullumimiit ujaasilluni aallartippoq. Taamaattumik politiit innuttaasut angalasunut ikioqqupput Lowellimillu takunnissimasinnaasunik attaveqarumallutik. Kujataaniunerusoq angalasut Tissiartaat Lowell eqqumaffigissagaat politiit aamma kaammattuutigaat. Takusimagukkulu imaluunniit ilisimasaqaruit politiit 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut attaveqarfigisinnaavatit. Ilaqutariit meerartallit coronamik eqqugaasut aningaasatigut kalluarneqarput. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge ilaqutariinnit meerartalinnit saaffigineqartalerpoq. Allaammi eqqugaasut ilaasa meeqqamik nerisassarsinissaat akissaaruffigisimagaat illersuisup oqaatigaa. Meeraarisap coronavirusimik eqqugaanerani mattusimasariaqalerluni sulisinnaanani aningaasatigut kalluarneqarluni nukissaaleqinartoq angajoqqaaq oqaluttuarpoq. Erseqqissaatigissavarput apersugarput kinaassutsiminik isertuussisoq matumani Pertimik ateqartikkatsigu. Taassuma meeqqani illersorusullugit kinaassutsiminik isertuussivoq. Aaqqissuisoqarfimmiilli kinaanera ilisimavarput. Ilaqutariippassuit coronap tuniluunnerani eqqugaaqqapput. Taakkununnga ilaavoq anaanaq kisimiittoq sisamanik meeralik. Meeqqamimi ilaat coronavirusimik napparsimalermat sulisinnaajunnaarallarpoq. Mattusimasariaqaleratta sulisinnaanngilanga, isertitassaaruppuma. Perti kisimiittuuvoq ilinniartuullunilu. Meeqqaminut sisamanut kisermaassisuugami ilinniarnermi saniatigut sulisarpoq. Aasaanerani sulinngiffeqarnermi nalaani ilinniarnermut siani atorpai. Sulileqqikkuni isertitassani isumalluutiginiarlugit. Sulili sulileqqinnani meeraata ilaat coronamik tunillatsippoq. Mattusimasariaqaleramillu sulisinnaajunnaarallarluni. Tassani aningaasatigut ajornartorsiulerpoq. Kommunimut, SIK-mut naalakkersuisunullu ikioqqulluni saaffiginnissimagaluarpoq. Ilinniartuugamili ikiorneqarsinnaasimanani paasitinneqarsimalluni oqaluttuarpoq. Sakkortuvoq, unamminartorujussuuvoq. Saaffissaqanngivissorsimasuuguma qanoq iliussallungalivara, meeqqakka nerisassaarutigivissimasissaagaluarput. Pertikkutullu inissisimasut kisimiinngitsut meeqqat illersuisuata oqaatigaa saaffiginnittoqartalersimavormi. Imaannaanngitsumik atugaqarluta saaffiginnittalernerami uumut maluginiarakku qisuariaatigisimavara. Pertikkut meeqqanilu nerisassaarulluinnaleramik Facebookikkut ikioqqusariaqarsimavoq. Facebookikkut katersiineqarnitsinni nerisassaqarpugut. Meeqqallu illersuisuata ilaqutariit coronap tuniluunnerani eqqugaasut ikiorserneqarnissaat pillugit pilersaarummik taamaattumik ujartuivoq. Ilaqutariit ilaat ikiorserneqarsinnaapput, ilaat ikiorserneqarsinnaanngillat, soorlu assersuutigalugu ilinniartuuguit, arlalinnik meeraqaruit, assersuutigalugu kommuniminngaanniit immaqa ikiorserneqarsinnaanngitsut nalilerneqassaatit assersuutigiinnarlugu. Tassa una ujartugara uaniippoq kikkuugaluartulluunniit ilaqutariit imaattoq aningaasatigut ajornartuulinnginnissaat corona pissutigalugu. Ilaqutariit meerartallit coronavirusimik eqqugaasut assigiimmik ikiorneqartalernissaat anguniarlugu immikkut aningaasaliisoqassanersoq Naalakkersuisut aperiniarlugit attuigaluarpagut, akinngillalli. Kommunit ilaqutariinnit meerartalinnit saaffigineqartarsimanersut paasiniarpagut. Qeqqata Kommunianit oqaatigineqartut naapertorlugit ilaqutariit meerartallit ikioqqullutik kommunimut saaffiginnittut amerlanngillat. Kommunillu ataani sulisut coronavirusimik eqqugaanertik pissutigalugu sulinngittariaqartut aningaasanik annaasaqannginnissaat sulissutigisimallugu oqaatigaat. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsissimasunik ullumi ataasinngornermi nassaartoqanngilaq. Taamaalilluni coronavirusimik tunillatsissimasut katillugit ualeq manna 74-iupput. Qeqqata Kommuniani tunillatsissimasut suli amerlanerpaajullutik maanna 55-iupput. Kommuneqarfik Sermersuumi aqqaniliusut. Kommune Qeqertalimmi arfinillit. Avannaata Kommuniani marluk covid-19-imik napparsimasut. Kiisalu Kommune Kujalleq piffissami kingullermi tunillatsissimasoqanngilaq. Aasianni festivali ukiut tamaasa qilanaarineqartartoq Nipiaa Rock Festival tallimanngorpat arfininngorpallu pisussaagaluartoq coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu ulluligaanngitsumik kinguartinneqarpoq. Aaqqissuisut peqatigiiffik Inussuit taama nalunaaruteqarput. Uagut una pingaartikkatsigu maani festivalertoqassappat uagut coronamik siaruartererusunngilagut, tassa taanna pingaarnerpaaq. Coronap siaruatsaaliornissaa anguniarlugu taamatut aalajangertariaqarsimavugut, uagut pisooqataaniannginnatta amerliartupiloornissaannut, peqatigiiffiup Inussuit aningaaserisuat Peter Kleemann taama oqarpoq. Biilit innaallagiatortut atorlugit sapaatip akunnerata naanerani sukkanniunneq Kangerlussuarmi ippassaq naammassivoq. Aaqqissuussineq iluatsilluarpoq, ukiullu tamaasa Kangerlussuaq sukkanniuffittut uterfigisarnissaa maanna aalajangiunneqarpoq. Extreme E-mi pisortaaneq aningaasaliisorlu sukkanniuttoqarnerani taama saqqummiivoq. Five cars then on the run down to the first corner. What's gonna happen here? Arctic Express Kangerlussuup qinnguani 26 kilometerisut nunaqarfimmiit ungasitsigisumiittoq Sermersuup eqqannguani sukkanniuffiuvoq. Inuit 700 missaanniittut aaqqissuussamik peqataapput, mekanikerit, tusagassiortut, teknikerit, aaqqissuisut, isumannaallisaasut, sukkanniuttut ilaalu ilanngullugit peqataarallutik. Nunarsuatsinni silap pissusaata allanngoriartorneranik takussutissalinni sukkanniuttoqartarpoq. Kangerlussuarmilu sapaatip akunnerata naanerani sukkanniuttoqarmat silap pissusaata allanngoriartornerata ukkatarineqarnissaa aamma ersarissarneqarpoq. Sermersuup ungasinngisaani sukkanniuttoqarmat Sverigemeersoq Timmy Hansen aamma Tuluit Nunaanneersoq Katie Muning ajugaapput. Aaqqissuussarlu iluatsilluartoq Extreme E-mut pingaarnertut aningaasaliisoq pisortaanerusorlu Alejandro Agag naliliivoq. Kangerlussuullu qinnguani biilinik innaallagiatortunik ukiut tamaasa sukkanniuttoqartalissasoq taassuma oqaatigaa. Yeah, I would say, yeah, basically 99%. Oqarsinnaavunga 99 procentimik imaluunniit 100 procentimik qulakkeeqqavoq. Taamaaliornissarput qulakkiipajaareerpoq. Taamaallaat tamakkiisumik isumaqatigiissut akuersissutillu pisariaqartippagut. Sukkaniunneq ingerlalluaqaaq tamarmillu nuannaaqaat, nuannaaqaagut maanngalu uteqqikkusuppugut. All the teams are super happy. Extreme E sukkanniunnissaq Kangerlussuarmi aappaagu juulimi pissasoq aaqqissuisunit pilersaarutaavoq. Naak coronavirusi tunilutsinaveersaarniarlugu Extreme E-rtoqarnerani inuit Kangerlussuarmukarlutik isiginnaariannginnissaat innersuussutaagaluartoq Kangerlussuup avataanit isiginnaariarpassuupput. Ilaat allaat Nanortalimmiit isiginnaariarpoq. Sukkaniuffissaq isikkivigalugu innuttaasut qulaaniit isiginnaararput. Kalaallit Nunaannimi illoqarfippassuarniit isiginnaariat maani takussaapput. Nunatsinnilu biilinik sukkaniuttunik aatsaat aaqqissuisoqarmat Nanortalimmiu Jens Nørgaard Madsen siullermeerluni qanimut isiginnaarpoq. Nuannarsukuluvoq, nuannarsukuluvoq, pilaganarnilu assut. Extreme E sukkaniutsitsissasoq tusarlugu sulinngiffeqarnissamini Kangerlussuarmiittussanngorluni pilersaarusiorsimavaa. Namminermi piffissaqaraangami sukkaniuttut Formel 1 isiginnaartuartarpai. Pilerinikoqaanga. Maanngarnissanut taava sukkaniit isiginnaarnissaat pilerinikuuakka. Aprilip, maj, april naalersoq pilersaarunnikuuvugut kammalaatigalu maanngassallunga tassa uku isiginnaariaatigalugit. Kangerlussuarmi 500 tungaanut innuttaasulik tikittarnikuuaa. Aaqqissuussamilu inuit 700 missaanniittut nunarpassuarnit allaneersut tamaaniipput. Tamakkua amerlanersaat Tuluit Nunaanniit, Spaniamiit, Sverigemiit Danmarkimiillu aggiinikuupput. Jens Nørgaard Madsenillu tikeraarpassuit maluginiarpai. Tassa maluginiarpara annerusumik, Kangerlussuarmi tikillaatsiarnermi inuit solutionerisarami taava. Maannakkut, Kangerlussuarmi tikillugu, piareersartarpassuasigit, biilit ingerlaarpianagit unnussuaq tikillugu inuillu ingerlaarasik. Malinnaqaaq arlaannik pisoqalersoq maani, ala, nalinginnaarmik pisarneraninngaanniit. Inuppassuaqarmammi coronap tuniluutsinnaveersaarnissaa siunertaralugu tikittoqannginnissaa aaqqissueqataasunik kaammattuutigineqarpoq. Taamaakkaluartoq KNR-imit naapitagut arlalissuit illoqarfinnit arlalinnit isiginnaariarput. Nanortalimmiulu isiginnaariartoq avaannginnami tulleqarnissaanut neriullualereerpoq. Neriunassagaluarpoq, immaqa periarfissaqarsinnaasagama, immaqa tulliani imaassinnaavoq aggeqqitsiga. Aaqqissuussaq KNR TV-kkut toqqaannartumik sapaatip akunnerata naanerani aallakaatinneqarpoq. Takusimannginnakkulu nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Ukua tassaapput siulittaqanga itsaq sakkorisimasaat Sisimiuni qanittukkut nassaariortorneqartut. Nassaat alutornarluinnartuusut Sisimiuni katersugaasivimmi aqutsisup oqaatigaa. Suli nassaartoqallattaammat assaasoqartoq alakkaavugut. Taannguaq kajutsia tassa qaqittaa maani arlaat. Takuneqarsinnaavoq saanermik sanaajusoq. Sisimiut nutaanngitsortaani Narsannguami qanga Kæmnerip allaffikua una Nutaamik sanaartorfiunissaa siunertaralugu aasaq manna isaterneqarmat illup toqqavikuani itsarnissanik nassaartoqarpoq. Innuttaasut saaffiginnikkamik taavalu aamma suleqatigut itsarnisarsiut tamaani nipisanukannginnerminni aamma alakkalaarsimagamikku qanna nalunaarutigalugulu nassaartorlutik. Sanalluagaaqqaqqissaaq. Assigiinngitsut nassaaraagut ilaatigut siulitta sakkui, siulitta piniutaat, taavalu uumasut nerineqartarsimasut assigiinngitsorpassuit, amerlasoorujussuupput sutortarsimaneranni takussutissat, aarrup tuugaavinik sanaat allallu arferup saarngi kisianni aamma keramikki marraat assigiinngitsut tiitorfiit nutaanerusut assigiinngitsut aamma nassaaraagut. Kæmnerip allaffikua piiariarlugu Sømandshjemmi sanaartortitsiniarpoq. Nassaartoqartalermalli sanaartornissaq ataasinngorpat tungaanut kinguartinneqarpoq. Iliuuseqaqqapallassimavagut sanaartornerlu unitsikkallartariaqarlugu isumalerujussuummat una Narsannguup oqaluttuassartaanut, Narsannguamut naanngitsoq kisianni Sisimiut oqaluttuarisaaneranut aamma pingaaruteqarmat. Taava una qulliarannguaq ukkusissami sanaaq. Nassaarineqartut ilai qanga 1800-kkunniinngikkunik 1900-kkunneersussangatippai. Akulerittorujussuugamik, nutaannginnerusut, nutaanerusut taavalu piffissami, immaqa 50-ikkut nalaanninngaanniit immaqa 60-ikkut. Maskiinami sanaartortoqalinnginnerani imaattut. Kikissat. Kaattarlugit suliarisa ilaa Kristian. Aana. Nutaanngitsoorsuaq. Sanaartorneq ataasinngorpat aallartissammat piffissaq atorluarlugu assaappallapput. Nassaarineqartut oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartut Sisimiut Katersugaasivianni pisortaq Dorthe Katrine Olsen oqarpoq. Pikkuneq. Tamanna Narsannguaq oqaluttuassartaa takutissinnaanngussavarput inuit qanoq sunillu atortoqarlutillu nerisimanersut. Isumalerujussuuvoq taanna Sisimiormiunut. Immikkut soqutiginaatillit aamma tassa taanna. Taamatut isikkoqarneri malillugit. Ilaatigut arfannianinngaanniit ilai. Taassuma immikkut ilisarinnissinnaasut Piitap. Sanaartorneq ataasinngorpat aallartittussaammat innuttaasut assaaqataarusuttut Sisimiut Katersugaasivianut saaffiginnissinnaasut Katersugaasivimmi aqutsisup ilanngullugu oqaatigaa. Qanorooq naanialissavarput, naannginnitsinnili assinik naggasiutissaqarpugut. Takusassagut tassaapput sapaatip akunnera kingulleq pissangatigalugit isiginnaaqattaakkagut Amerikap Avannarlermi assammik arsarluni unammersuarnermi sølvinattut. Nuummi ualimut niuffiortut utaqqilluaqqissaarput. Nunanummi allanut unammisartut ullorpaalunni Amerikameereerlutik nunatsinnut uterlutik ualeq manna illoqarfigisaminnut tikipput. Amerikap Avannarlermi pissartanngorniunnermi angusarissaareerlutik ujammimik pokalimillu sølvimik angerlaassisut ilaqutaasut nuannaaqisut takuneqarsinnaavoq. Assit taakkua naggasiutigalugit maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.